بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد الإمام الطحاوي رحمه الله ди фӏэщхъуныгъэм ехьэлӏауэ, أهل السنة والجماعة зытет фӏэщхъуныгъэм ехьэлӏауэ дызэджэ дерсхэм япытщэжуэра. Иужьым къыхигъэщатэр Аллаху Теалэм и ухыныгъэ, القدر, القضاء والقدر жыхуиӏэ ӏуэхугъуэрат. Мис ар тэмэму къыдгурыӏуэн зэрыхуейр, абы теухуауэ нэгъуэщӏ къыхэзылъхьа щыӏэмэ, Мис ахэм я гъуэгум дримыкӏуэну, ахэм я щыуагъэр дэри дымылэжьыжыну, мис абыхэм дыкъыхуигъэушу къыхигъэща упщӏэ зыбжанэ. Дерс къэскӏи къытыдогъэзэж ар. Мыр мыбы щӏыхыхьар мыращ жытӏэурэ. Уеплъмэ, фӏэщхъуныгъэм занщӏэу емыхьэлӏауэ, ауэ тхылъхэм, фӏэщхъуныгъэм ехьэлӏауэ ятха тхылъхэм хагъэхьауэ. Ноби абы ещхь гуэр, абы щыщ гуэр зи гугъу тщӏынур Алыхьым жиӏэу щытмэ, зи гугъу тщӏынур цӏыхур дунейм ехыжа иужькӏэ езым и лэжьыгъэр къэувыӏами, абы нэгъуэщӏ зыри хуэмылэжьыжыну мис ауэдэу ауэдэ увыпӏэ ихуами, итӏани нэгъуэщӏым зыгуэр абы хуищӏу щытмэ, ар абы зэрылъэӏэсыфынур, абы и сэбэп зэрекӏыфынур. Мис а ӏуэхугъуэра. Ар акъидэм занщӏэу епхауэ щыткъым. Атӏэ щӏэныгъэлӏхэм фикъхым къыщыхагъэщ упщӏэ. Жэнэзым ехьэлӏауэ феджэу щытмэ, жэнэзым и кӏэхэм дей къыщыхагъэщ ар. Жэнэзым и ӏуэхур щӏэныгъэлӏхэм къыщаӏэтыр фикъ тхылъхьэра. Ауэ мыбдей къыщӏихьар сыт? Къыщӏихьар аргуэру أهل السنة والجماعة-м я бгъэдыхьэкӏэ, я гупсысэкӏэ зимыӏэ цӏыхухэм нэгъуэщӏ зыгуэр къыхалъхьащ, ара мыбы теухуауэ. Къыхалъхьар сыт? Цӏыхур дунейм ехыжамэ, абдей псори къыщыувыӏа, нэгъуэщӏым абы зыгуэр хуищӏэкӏэ зыри къикӏкъым икӏи лъэӏэсынукъым, икӏи и сэбэпынагъ екӏынукъым, жаӏэу. Абы щыгъуэ къапсэлъу щыта أهل السنة والجماعة зы лъэныкъуэкӏэ щыту, мыдрейхэр нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏэ щыту. Акъылкӏэ ӏуэхум хэӏэбэхэри, акъылкӏэ уеплъыщу щытмэ, цӏыхур лӏамэ лӏа, и лэжьыгъэр къэувыӏа, абы мыдрейм ищӏэр сыт хуиӏуэхур? Жаӏэу, хэт нэхъыбэу акъылкӏэ диным хэлэжьыхьахэр? Муӏтэзилэ жыхуаӏэхэр диным акъылыр имыдэу араӏым, атӏэ диным акъылыр и пӏэ иригъэувэжурэ, и пӏэ иригъэтӏысхьэжурэ. Акъылым зыкъригъэщӏэжурэ. Мис мыбы нэс уэ пхузэфӏэкӏынури, мыбы уфӏэмыкӏ жиӏэурэ. Армырауэ уи акъылыр къомыгъэсэбэп, уи акъылыр ӏуэхум хомылъхьэ къыжриӏэ. Псом хуэмыдэу мыуэдэ ӏуэхухэр ахърэтым къыщыхъуну. Цӏыхум езым и акъылкӏэ зыри хузэмыгъэзэхуэну щыт ӏуэхугъуэм сыт абы щӏыхэӏэбэнур? Къэкӏуамэ, абы теухуауэ къэкӏуащи, абы дытет, ди фӏэщ мэхъу. Къэмыкӏуамэ, къэкӏуа. Мис абы и гугъу тщӏынура Алыхьым жиӏэу щытмэ нобэ дыкъеджэн имам ат-Тахауи и псалъэм. وفي دعاء الأحياء وصدقاتهم منفعة للأموات سوف يتحدثني يستغني والله تعالى يستجيب الدعوات ويقضي الحاجات الله تعالى تفهم لغفرت تفهم يغفر ويملك كل شيء ولا يملكه شيء سواء يزم أرش يزم أرش. ولا غنى عن الله تعالى طرفة عين ومن استغنى عن الله طرفة عين فقد كفر وصار من أهل الحين. من أهل الحين. حين. Зы напӏэдэхьеигъуэкӏэ Аллаху Тэхьэлам ухуэмыныкъуэнкӏэ ӏэмал щыӏэкъым. Зы напӏэдэхьеигъуэкӏи Алыхьым хуэмыныкъуэ къыщыхъужари диныншэ хъури зызыгъэунэхъужахэм ящыщ хъуащ. طيب сыт жиӏар? وفي دعاء الأحياء وصدقاتهم منفعة للأموات. Псэухэм я дуам, псэухэм я лъэӏум, ауэдэуи я сэдэкъэхэм сэбэпынагъ хэлъщи лӏахэм теухуауэ. Лӏахэм, дунейм ехыжахэм абы сэбэпынагъ къыхах. Мыбы теухуауэ суннэтым тет ахьлу суннэ ӏуэхугъуитӏ теухуауэ зыри я зэхуаку зэтемыхуэныгъэ къыдэхуэха. Зыр цӏыхум езым дунейм тету, цӏыхур езым дунейм тету, езым зыгуэр илэжьрэ, а илэжьар езыр дунейм темытыжми, дунейр ихъуэжами, дунейм къытенауэ щыту щытмэ, дунейм къытенауэ щыту щытмэ, мис абы и сэбэпынагъ къекӏыу бэрзэхъым зэрыщыӏэнур. Псалъэм и хьэтыркӏэ сэдэкъэуэ зыгуэр ита, а сэдэкъэуэ итар къэна щыӏэ цӏыхухэм къагъэсэбэп, мис ар къагъэсэбэпыхукӏэ и дей псапэр хуокӏуэ. Абы дызэреджэр сэдэкъэ джарие аль-уэкъф жыхуаӏэра. Псалъэм и хьэтыркӏэ мэжджыт ищӏа е мэжджытым зыгуэр хилъхьа, а мэжджытыр щыӏэхукӏэ, абы цӏыхухэм нэмэз щащӏыхукӏэ псапэ къыхуэкӏуэну ара а цӏыхум. Е унэ гуэр ищӏа, а унэм цӏыху псапэу щӏегъэс, а унэр псапэу сщӏауэ ара хуэныкъуэхэр щӏэсыну жиӏэу. Е а унэ щӏэсым къыдат ахъшэр, абы къыхэкӏ ахъшэр псапэу згъэкӏуэнущ жиӏэу. Мис ауэдурэ уэкъфыр зэмылӏэужьыгъуэу куэду зэхедз. Е щӏэныгъэ гуэр, тхылъ гуэр итха, абы и сэбэпынагъ цӏыхухэм къокӏ. Е тхылъ имытхамикӏи, а тхылъ сэбэп хъуэхэм ящыщ зыгуэр тридза, иугуэша, мис ар щыӏэхукӏэ езыми псапэ къыхуокӏуэ. Сытми ар лӏэужьыгъуэ куэду зэщхьэщокӏ. И купщӏэр сыт? Езым, езыр щыпсэум ищӏэри къэнауэ дунейм тетщ, езыр дунейм темытыжу щытмикӏи. Абы теухуауэ зыми нэгъуэщӏ къыхилъхьауэ щыткъым. Етӏуанэр дугьэ хуащӏ. Лӏам дугьэ хуащӏ. Псэухэм лӏам дугьэ хуащӏ. Я Алыхь, и гуэныхьыр къыхуэгъэгъу, я Алыхь, гущӏэгъу къыхуэщӏ, жаӏэу. Абы хеубыдэ сэдэкъэ хуатыныр икӏи сэдэкъэ гуэр хуат. Е хьэж хуащӏ. Мис ахэм теухуауэ ахьлу суннэм я зэхуакум ауэдэ зыри къыдэхъуакъым. Кӏуэ хьэжым теухуауэ цӏыхум хьэж щыхуащӏым и дей абы псапэ лъысыр дэтхэнэра? Езы хьэжым и псапэри лъысрэ? Хьэмэрэ абы зэригъэкӏуам теухуауэ ара лъысыр жаӏэу мис абдей тӏэкӏу зэмыщхьу къапсэлъауэ щытщ, ауэ и купщӏэр къонэ икӏи нэхъыбэр зытетыр псори лӏам и дей лъысу ара. Мыдрейуэ, мис аль-Муӏтэзилэ жыхуэтӏахэм е абыхэм ещхьхэм сыт мы ӏуэхум теухуауэ къыхалъхьар? Къурӏэным деплъу щытмэ, жаӏэ, Уэ ан лейсэ лил-инсани илла ма саа, жиӏэу. Цӏыхум езым къилэжьам фӏэкӏа нэгъуэщӏ зыри иӏэнукъым, жиӏэу, е фэ къэвлэжьам фӏэкӏа нэгъуэщӏ къыватыжынукъым, нэгъуэщӏ флъагъужынукъым, жиӏэу мис абы ещхьу аят зыбжанэ къокӏуэ. Мис ахэр тегъэщӏапӏэ ящӏа. Ар дауикӏи, мис аль-муташабих зыхужаӏэра, уеплъу щытмэ, пэжщ, аращ. пэжри жигъэӏэу, мис ауэдэ гупсысэ гуэр ухидзэу, ауэ ипэжыпӏэкӏэ ауэдэу щымыту, атӏэ аят зыбжанэм е хьэдис зыбжанэм къыхахауэра. Зыгуэр модрейхэм хуамыхьыжу, ахэр зэгъусэ ямыщӏыжу. Ахьлу суннэм я тегъэщӏапӏэр сыт-тӏэ жаӏам теухуауэ жыпӏэу щытмэ, мис а итӏэ жытӏахэри нэгъуэщӏхэри хиубыдэжу аят зыбжанэ, хьэдис зыбжанэ иджыту дедэӏуэн. Къурӏэным щыщу лӏам дугьэ хуэпщӏын жиӏэу къыхощ езы Къурӏэным. Къурӏэным абыхэм яужькӏэ къэкӏуахэр Мыуэду япэ ищахэм яхуолъаӏуэ. Я Аллахь, дэри къытхуэгъэгъу абыхьэ ди къуэш ди япэ ищахэми, ӏиманкӏэ ди япэ ища ди къуэшхэми къахуэгъэгъу, жиӏэу. Мис ауэдэу лъаӏуэу, мис ауэдэ дугьэ дахэ ящӏу Къурӏэным итщ. Абы къикӏыр сыт? Лӏам дугьэ хуэпщӏыну, абы лъабжьэ иӏэура, абы мыхьэнэ гуэр имыӏэтэмэ, Къэкӏуэнутэкъым ар лэжь жиӏэнутэкъым. Жэназы нэмэзым дугьэ хэт, уеблэмэ езы нэмэзыр псори дугьэ защӏэу щытщ ар. Жэназы нэмэзыр езыр дугьэщ жаӏэ, псори дугьэ защӏэу зэхэлъщ. Ар щӏэтщӏыжыр сыт? Лӏам зыгуэркӏэ сэбэп хуэхъуну догугъэри ара. Лӏар щӏалъхьа иужькӏэ жэназы нэужьым, нэмэз нэужьым щӏалъхьа иужькӏи, абдейкӏи фи къуэшым иджыпсту истигъфар хуэфщӏ, абы жэуап ярагъэхь, иджыпсту къеупщӏыжынущи, фыхуэлъаӏуэ, жэуап пэжыр къыжьэдилъхьэну, жиӏэу, мис ауэдэу жеӏэ, алейхи сэлату уэсселам. Кхъэм дихьа иужькӏэ, Абдей къакӏуэ дугьэри, абдей щӏэлъ муслъымэнхэм, ӏиман зыбгъэдэлъхэм сэлам етхыу, абы иужькӏэ дазэрыхуэлъаӏуэри, абыи къегъэлъагъуэ лӏам, псэум лӏам зыгуэр зэрыхуищӏэфыр. Ибн Къайим, рахьимахуллах, и тхылъ Ар-Рухь жыхуиӏэ псэм теухуауэ, ауэдэ къабзэу Ибн Къайим езым иригъэджэжа Ибн Рэджэб абы икӏи итха Ахуалул Къубур жери. Мис абыхэм деплъыжу щытмэ, хъыбар Къурӏэн суннэм фӏэкӏа иужькӏэ хъыбар гъэщӏэгъуэн куэд итщ. Лӏахэм лӏам хуащӏэр езым зэрылъэӏэсым теухуауэ хъыбар. Кӏуар пщӏыхьэпӏэм къыхахауэ, пщӏыхьэпӏэкӏэ ялъагъужауэ, мис ауэдэрэщ а хъыбархэр зэрызэхэлъыр. Ауэ дэ пщӏыхьэпӏэм тетщӏыхьэм ӏуэхур. Дэ мис мыуэдэ ӏуэхум лъабжьэ иӏэ хъуа иужькӏэ, абы иужькӏэ а пщӏыхьэпӏэр ӏуэхум хыхьэ щытмэ, мис ар нэхъ игъэщӏэращӏэу, нэхъ игъэдахэу ара ӏуэхур. Сэдэкъэм теухуауэ нэхъ хэхауэ сыт къэкӏуар жыпӏэу щытмэ, Пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсселам дей зылӏ къакӏуэри, я Расулаллах, ди анэм уэсят къитыжыну хунэмысу, и псэр хэкӏа, зыгуэр жиӏатэми, зыгуэр жиӏатэми, сэдэкъэ имыту къимыгъэнэну къысщохъу. Сэ абы и цӏэкӏэ сэдэкъэ хуэсщӏмэ, стымэ, псапэ абы хуэхъуну, жери еупщӏ, алейхи сэлату уэсселам. Нтӏэ, хуэхъунущ, жери къыжреӏэ. Нэгъуэщӏ зылӏи бегъымбару алейхи сэлату уэсселам и дей Къакӏуэри, я Расулаллах, сэ сыщымыӏэу ди анэр дунейм ехыжащи, зыгуэр хуэсщӏэмэ, сэбэп хуэхъуну щыжиӏэм, нтӏэ хуэхъуну къыщыжриӏэм, нтӏэ мис мыуэдэ хадэр абы и цӏэкӏэ сэдэкъэуэ сот жерикӏи ари къыхощ. Хьэжым и ӏуэхур ар гурыӏуэгъуэ. Хьэж дунейм ехыжам хуэпщӏ зэрыхъунум. Абы теухуауэ ди анэм нузыр ищӏат хьэж ищӏынуи, имыщӏ ипэ дунейм ехыжа, сэ хуэсщӏыжмэ щхьэщыкӏыну ар щыжиӏэм, нтӏэ хуэщӏыж Хьэжыр. Уи анэм щӏыхуэ телътэмэ, а щӏыхуэр хуупшыныжатэмэ, щхьэщыкӏынутэкъэ, жиӏа, нтӏэ, нтӏэ Аллаху Тэхьэлам и хьэкъри абы япэ итщ, мис ауэдэу хуэтпшыныжыну жери икӏи. Мыкӏэ диным и лъабжьэхэм зыщӏыпӏэ дей пэщӏэувэу, зыщӏыпӏэ дей зыгуэр икъутэжу ауэдэу щыткъым мы ӏуэхугъуэр. Атӏэ, мис ауэдэу цӏыхум зыгуэр илэжьа иужькӏэ абы къыпэкӏуа псапэр моуэдэм я Алыхь лъыгъэс жиӏэу щытмэ, ар дунеягъэкӏэ зыгуэркӏэ цӏыхум зэрыхуэупсэм ещхьура? Дунеягъэкӏэ зыгуэрым ухуэупсэну ухуиткъэ, мэ, мыр къащтэ, мы сысейщи, мы уэ узот. Ауэдэ къабзэу дунейм ехыжа иужькӏэ, я Алыхь, сэ мы сщӏам и псапэр абы лъыгъэс жиӏэу лъэӏуэну хуитщ, адэкӏэ хуищӏэнуми хуимыщӏэнуми хуитыр хэт? Аллаху Тэхьэлара. Мыдрейуэ цӏыхум къылъысыжынур езым илэжьаращ, жаӏэу ар тегъэщӏапӏэ зыщӏу зыри мыхьэнэ иӏэкъым абы хуэпщӏэм теухуауэ жаӏэу зэрыжаӏам теухуауэ сыт абы и жэуапыр? Абы и жэуапыр цӏыхум зыгуэр щыхуащӏэм дей сэдэкъэ хуатми, дугьэ хуащӏми, нэгъуэщӏми, ар абы щӏыхуащӏэр къилэжьащи ара? Къимылэжьам, къэзымылэжьам дугьэ хуащӏым, къэзымылэжьам сэдэкъэ хуаткъым. Ара зэрыщытыр? Нэгъуэщӏу жыпӏэу щытмэ, цӏыхур дунеягъэм тетыхукӏэ унагъуэ иӏа, бын иӏа, щхьэгъусэ иӏа, ныбжьэгъу иӏа. Мис ахэм я дей пщӏэ къыщилэжьа, ахэм фӏы яхуищӏа, и абы къыхэкӏкӏэ и фӏыщӏэр ямыгъэкӏуэду дунейм ехыжа иужькӏэ зыгуэр хуащӏэж. Щыхуащӏэжкӏэ абы къикӏыр сыт? Езым езым ищӏауэра, езым къилэжьыжауэра, къилэжьыжа къыхуэкӏуэжуэра. Аращи, цӏыхум езым ищӏам фӏэкӏа нэгъуэщӏ зыри къылъысыжынукъым жаӏэу щытмэ, мис мыр илэжьати къылъосыж жыпӏэура. Зыри мыхъужыхыу щытми, цӏыхур муслъымэну зэрыщыт къудейм щхьэкӏэ, ӏиман бгъэдэлъу зэрыщыт къудеймкӏэ, ари щхьэусыгъуэ хуохъу къилэжьыным, нэгъуэщӏым зыгуэр къыхуищӏэжыным теухуауэ. Ар зы. Етӏуанэрауэ, Къурӏэн лъапӏэм цӏыхум езым илэжьам фӏэкӏа къылъысыжынукъым, жиӏэу къызэрыкӏуэм къикӏыр нэгъуэщӏым илэжьар езым имейми, езым ӏэщӏэлъу щымытми, а нэгъуэщӏым илэжьар сэ сыхуоупсэ абыкӏэ, сэ изот абы жыхуиӏэр, мис ар имыдэу щыткъым. Ар фымыщӏэ, ар къезэгъкъым, жиӏэу щыткъым. Атӏэ, уэ къэблэжьыжар уэ ууей, ара къыплъысыжынур, ауэ абы нэмыщӏ иджырикӏи нэгъуэщӏым къилэжьа гуэри къыплъысыжынкӏэ хъуну. Аращи, аитӏур зыр зым икъутэжу щыткъым. Мыкӏэ а сэдэкъэ дугьэхэм къищынэмыщӏауэ иджырикӏи ӏуэхум нэхъ зрагъэубгъури, псалъэм и хьэтыркӏэ цӏыхур лӏам и цӏэкӏэ Къурӏэн еджэу, абы и псапэр я Алыхь, абы лъыгъэс, лӏам лъыгъэс жиӏэныр. Мис ари абы хиубыдэрэ жари икӏи а упщӏэри мыбдеж къыщаӏэт. Ибн Абил Изз, рахьимахуллах, зэпкъриха мыр. Мыри мобыхэм ещхьыркъабзэщ, жери икӏи. Адрей сэдэкъэ хуащӏэхэм зыкӏи къыщхьэщыкӏкъым, жери. Языныкъуэхэм жаӏэнкӏэри хъунущ, мыр сахьабэхэм, табиинхэм я зэманым щыӏакъым, ауэдэу Къурӏэн хуеджэу, абы и псапэр я Алыхь, абы лъыгъэс жаӏэу, ауэдэу къыхэщу щытакъым, хьэдисхэми къыхэщкъым, жиӏэу щытмэ зыгуэрым. Абы и жэуапыр мис мыращ. Модрей нэщӏ, хьэж, дугьэ, сэдэкъэ, нэгъуэщӏ а къыхэщхэмрэ мы Къурӏэн ухуеджэу я Алыхь мыбы и псапэри лъыгъэс жыпӏэнымрэ зэрыщхьэщыкӏыр сыт жери. Уеупщӏу щытмэ, мис мыбыкӏэ щхьэщокӏ жиӏэу къыбжиӏэфынукъым. Зэщхьщ жи ахэр. Щызэщхькӏэ щӏы зыщхьэщыпхынур сыт жи. Пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсселам жиӏакъым ар жиӏэу щытмэ, Пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсселам къригъажьэу а нэщӏым и гугъуи, хьэжым и гугъуи, сэдэкъэм и гугъуи къахуищӏакъым. Атӏэ езы цӏыхухэр щӏэупщӏурэ. Зыр хьэжым щӏэупщӏа, зыр сэдэкъэм щӏэупщӏа, адрей нэгъуэщӏым щӏэупщӏати, дэтхэнэ зымикӏи хъунущ жаӏэурэ къажриӏащ. Ари хъуну, мыдрейри хъуну, мыдрейри хъунущ. Мы Къурӏэн ухуеджэным теухуауэ щӏэупщӏатэми, хьэуэ къыщӏыжриӏэн щхьэусыгъуэ зыри хэплъагъуэкъым. Ар икӏи хъунущ жиӏэу къажриӏэну мис апхуэдэу хуэгъэфэщапхъэщ. Уеблэмэ, Ибн Къайим рахьимэхуллах жиӏэр сыт япэм щыӏа щӏэныгъэлӏхэм ахэр ар ящӏу щытаӏым жызыӏэхэм, жызыӏэм мыуэду зэрыжиӏэн хуейр. Япэм щыӏа щӏэныгъэлӏхэм ар ящӏу, ялэжьу щытауэ сэ сщӏэӏым жреӏэ. Сэ сщӏэӏым жреӏэ. Абы къикӏыр сыт? Сэ си щӏэныгъэр абы нэсым, сэ къызгурыӏуэмкӏэ ауэдэу щыткъым, жиӏэн хуейращ. Мырауэ, езым имыщӏэм теухуауэ абыхэм ящӏу щытаӏым, ялэжьу щытаӏым щӏыжиӏэн щыӏэ. Езым имыщӏу, химыщӏыкӏыу ящӏу щытамэ щэ. Псом хуэмыдэу мыр щэхуу лэжьын хуей ӏуэхугъуэхэм щыщщ, фэрыщӏагъ ӏуэхум хэмылъу. Аращи, абыхэм я хъыбархэм, я зэхэтыкӏам, я псэукӏам ухэплъэжу щытмэ, псапэ къызыпэкӏуэ ӏуэхугъуэхэр ӏэмал зэриӏэкӏэ гъэпщкӏуауэ, щэхуу ялэжьу щыта. Мыри абы зыгуэркӏэ ещхь щхьэ мыхъурэ. Ар езы Къурӏэн уеджэу, я Алыхь, абы къыпэкӏуэ псапэр лъыгъэс жыпӏэнра, ауэ абы теухуауэ щхьэхуэу цӏыху къебджу. Абы уасэ гуэр хуэбгъэуву, абы пщӏэ гуэр хуэбгъэуву хуебгъэджэныр ар нэгъуэщӏ. Ари къыхагъэщ мыбдежым дей щӏэныгъэлӏхэм абырэ мыбырэ зыкӏи зэпхаӏым икӏи а тӏур зэхэвмыгъэзэрыхь. Пщӏэ епту Къурӏэн ебгъэджам, абы псапэ зыри къыпэкӏуэкъым, атӏэ уеблэмэ гуэныхь къыхэкӏынкӏэ хъуну, сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, фэрыщӏагъ. А Къурӏэн Псапэ къызыхэкӏыну ущыгугъыу, пщӏэ гуэр хуэбгъэувауэ, а пщӏэр къуамытмэ, Къурӏэным уемыджэну, мис апхуэдэу къокӏ. Ар дэ дыдейкӏэ занщӏэу къыхамыгъэщу щыщытым икӏи щытщ ар ауэдэу. Ара? Сэ мыбы и уасэ къызумытауэ сыпхуеджэнукъым, жиӏэу зыми къыбжиӏэнукъым, ауэ и уасэр иумытауи пхуеджэнукъым. Пхуеджэн, зэ пхуеджэн, тӏэу пхуеджэн, зыгуэр, ауэ махуэ къэс абы хэт ӏуэхугъуэ, ауэдэ гуэр абы къыхэмыкӏыу пхуеджэну. Абы теухуауэ ди щхьэ къыдгъэпцӏыжын щыӏэ зэрыщытыр ара. Ауэдэу щыщыткӏэ, ди щхьи къэдмыгъэпцӏыжу, ди лӏахэр, ди лӏахэри абыкӏэ къэдмыгъапцӏэу мис апхуэдэу дыщытмэ нэхъыфӏщ. Сытми ар нэгъуэщӏ упщӏэ абдежым деж абы и гугъу тщӏыну. Адэкӏэ къыхигъэщар Аллаху естаджибу ад-даауат уа якъди аль-хьаджат. Аллаху Теала дугьэхэр цӏыхухэм яӏех, я ӏуэхухэри дегъэкӏ, зыхуэныкъуэ ӏуэхур яхузэфӏегъэкӏ. Езы Тхьэшхуэм фыкъызэлъэӏу, фыкъызэлъэӏуи сэ фи лъэӏум жэуап естынщ, жери икӏи къокӏуэ Къурӏэн лъапӏэм, си пщылӏхэр, си цӏыхухэр къыщызэлъэӏум и дей сэ сыгъунэгъущи, абыхэм я лъэӏум жэуап изот. Дугьэр цӏыхум зыгуэр къехъулӏэным нэхъыбэ дыдэу щхьэусыгъуэ хуэхъухэм ящыщщ. Дунейм мис мыр пщӏэмэ, мор къохъулӏэну, мыдрей блэжьмэ, мыдрей къохъулӏэнущ, жаӏэу щхьэусыгъуэ щыӏэхэм псоми уахэплъу щытмэ, япэ дыдэ ибгъэувахэм ебгъэувэн хуейхэм ящыщщ дугьэр. Ар къыдгурыӏуэми, къыдгурымыӏуэми. Ауэ дугьэ и дей къыщыувыӏэ хъунукъым, атӏэ цӏыхум адэкӏэ илэжьын хуейри икӏи ӏуэхум хилъхьэн хуейри хилъхьэн хуей. Уеблэмэ диным имытыхэ, диным пэжыжьэ цӏыхухэм къыхагъэщ ар, а муслъымэнхэм, иман зыбгъэдэлъхэм дугьэ щащӏкӏэ, дугьэ щащӏкӏэ ӏуэхур къазэрехъулӏэр, я ӏуэхур нэхъ зэрыдэкӏыр, я ӏуэхури нэхъ зэрызэтеувэр. Ибн Таймийя рахьимэхуллах и псалъэм къыхощ ар. А фэлсэфэ философием хэтми, нэгъуэщӏми, нэгъуэщӏми, дохутырхэм уеблэми, абыхэм я ӏэзэгъуэри, я ӏэщӏагъэри, нэгъуэщӏри зыри уасэкъым. а муслъымэнхэм я дугьэм елъытауэ жаӏэу. Ауэдизкӏэ абы мыхьэнэшхуэ иӏэщ. Ар цӏыхур сымаджэу щытмэ, псалъэм и хьэтыркӏэ, мы дунейм тет дохутыр нэхъыфӏыр къыхуэбгъуэтами, нэхъ лъапӏэ хущхъуэ епхьэлӏами, итӏанэ икӏи а цӏыхум езым и гупсысэкӏэ тэмэму зытету щымыту щытмэ, и гупсысэкӏэ тэмэму зытеухуауэ щымыту щытмэ, зыри сэбэп къыхуэхъунукъым. Мис а гупсысэр нэхъыбэ дыдэу зытезыухуэр мис а дугьэра Аллаху Тэхьэлам цӏыхум зыпищӏэрэ, абы и дей а хъужыныгъэр къызэрикӏыр зэхищӏэрэ, мис ауэдэу зытеувауэ и акъыл зэтету, и гупсысэ зытету ӏуэхум щыбгъэдыхьэм и дей. Аращи, дугьэр цӏыхум зыгуэр къехъулӏэным и щхьэусыгъуэ нэхъ ин дыдэхэм ящыщщ. Муслъымэным и мызакъуэу уеблэмэ, мымуслъымэнми, ӏиман лъэпкъ зыбгъэдэмылъми къыхуещӏэ, и дугьэм жэуап кърет Аллаху Тэхьэлам. Ар адрей ерыскъы къызэрыритхэм ещхьщ. Мес а тенджызым фытехьэрэ кхъухьым фису тенджызыр Жьышхуэ къепщэрэ кхъухьыр зэрихьу щӏидзэу щытмэ, фогужьейри, Я Алыхь, дыкъегъэл, я Алыхь, гущӏэгъу къытхуэщӏ, жывори фолъаӏуэ, жери. Яни фыгужьея иужькӏэ Алыхьыр фигу къокӏыж, Алыхьым фолъэӏу, жери. Икӏи къахуещӏэ Аллаху Тэхьэлам. Ауэ иужькӏэ ящогъупщэж. Зыхуищӏэр хэт? Зыхуищӏэр ӏиман зыри зыбгъэдэмылърэ, диныр зымыдэрэ, атӏэ щыгужьеям дей Алыхьыр зигу къэкӏыжрэ. Дугьэм ехьэлӏауэ Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам гъэщӏэгъуэну жиӏа псалъэхэм ящыщщ, Аллаху Тэхьэлам емылъэӏум къыхуогубжь жери икӏи. Яни дэ зэрытщӏэмкӏэ, дэ ди зэхуакум къекӏуэкӏыр цӏыхухэм я дей цӏыхум нэхъ уелъэӏухукӏэ къэгубжьурэ ара? Ауэ Аллаху Тэхьэлам уемылъэӏумэ къэгубжьурэ. Уемылъэӏумэ, къэгубжьурэ. Цӏыхум къыпхуимыщӏэфын гуэр е къытехьэлъэн гуэр теухуауэ уелъэӏумэ, къызэрыгубжьыну гурыӏуэгъуэ. Ауэ къыпхуищӏэфын пэтрэ икӏи иӏэ пэтрэ ар дыдэм теухуауэ икӏи къогубжь цӏыхур. Ауэдизкӏэ цӏыхур мыхьэнэншэщ, ауэдизкӏэ и къарур мащӏэщи. Уеблэмэ, цӏыхум и ныбэ из зыщӏыну сыт жиӏэу къакӏуэрэ? Мылъкукӏи нэгъуэщӏу и ныбэ из пхуэщӏынукъым, атӏэ абы и ныбэ из зыщӏынур сыт? Ятӏэращ. Ятӏэ нэхъыбэм дунейм зыри теткъым. Ауэ а ятӏэ дыдэр къызэт жыпӏэурэ уелъэӏуу щытмэ, зэ къуитын, тӏэу къуитын, ещанэм Ещанэ къэгубжьыну, тӏэ, ещанэ къэгубжьыну, уэстынукъым жиӏэну. Ауэдэу зэхэлъщ цӏыхум и щытыкӏэр. Ауэ Аллаху Тэхьэлэ уемылъэӏумэ, къогубжь. Ибн Акъил жери щӏэныгъэлӏышхуэ гуэр щыӏа. Мис мыхьэр дугьэм хэлъщ жерикӏэ гъэщӏэгъуэну къыхегъэщ. Зыр уэ ущылъаӏуэм и дей, а узэлъэӏур зэрыщыӏэр къыбогъэлъагъуэ. Ара? Щымыӏэ гуэрым уелъэӏуну? Аращи, япэрауэ, а узэлъэӏур зэрыщыӏэр абыкӏэ къыбогъэлъагъуэ. Етӏуанэрауэ, ущылъаӏуэкӏэ а узэлъэӏур зэрыкъулейр, куэд зэриӏэр къыбогъэлъагъуэ. Куэд зимыӏэм елъэӏунукъым цӏыхур, ара? Ещанэрауэ, ущылъаӏуэкӏэ а узэлъэӏум зэрызэхихыр къыбогъэлъагъуэ, жиӏэкӏэ. Зэхэзымыхым уелъэӏунукъым, уеджэнукъым, сэ сщӏэрэ, уепсэлъэнукъым. Еплӏанэр, ущылъаӏуэкӏэ, а узэлъэӏур зэрыжумартыр. Жумартым дауэ къикӏыр? Хьэлэлым дауэ къикӏыр? Зэрымынэпсейр къыбогъэлъагъуэ. Етхуанэр, уелъэӏуу щытмэ, улъаӏуэмэ, гущӏэгъу зыхэлъ, гущӏэгъу зыбгъэдэлъым узэрелъэӏур къыбогъэлъагъуэ. Гущӏэгъу зыхэмылъ гуэрым елъэӏунукъым цӏыху. Еханэр, ущылъаӏуэкӏэ а узэлъэӏум зэрыхузэфӏэкӏыр къыбогъэлъагъуэ, зыхузэфӏэмыкӏым цӏыхур елъэӏуну. Мис ахэри абы иджыри къыпыпщэ хъуну, мис ахэр хэлъщ цӏыхум и дугьэм. Мыуэдэу гъэщӏэгъуэну жызыӏэ щыӏэ. Ар икӏи губзыгъагъэм щыщщ жаӏэу, абыкӏэ ар уеблэмэ щӏэныгъэм щыщщ жызыӏэу абы и хуэзыгъакӏуэ щыӏэ. Уеблэмэ зы хъыбар гъэщӏэгъуэни щыӏэ. Хьэжым щыӏэу Арэфэ махуэу, Арэфэ махуэм дэ дугьэм. дугьэ пщӏыным я нэхъыфӏыр а махуэм пщӏырат. Псори ихъуреягъыр егугъуу дугьэ ящӏу зэхэсхьэти, зыр щэхуу щыст, зыри жимыӏэу. Хьэ ущыс модэ махуэр, модэ сыхьэтыр благъэкӏрэ? Мыпхуэдэу щыжраӏэм, сэ сызыхуейр Алыхьым ещӏэ, жиӏащ. Лейуэ ар жысӏэн хуейкъым, дугьэ абы щхьа щӏын хуейкъым, жери икӏи. Сэ сызыхуэныкъуэр Алыхьым ещӏэ, жи. Мис ар жызыӏар, ауэдэ къызыбгъэдэкӏар цӏыху хэӏэтыкӏауэ, модрейхэм я гупсысэ зыхуэмыкӏуам абы и гупсысэ хуэкӏуауэ, мис ауэдэрэ къэзыпсэлъ щыӏэ, ауэ ипэжыпӏэкӏэ ауэдэу щыткъым ар атӏэ. Атӏэ сыт? Атӏэ зэрыщытыр сыт? Зэрыщытыр уэ уи гум илъ къудейкӏэ е Аллаху Тэхьэлам иухащи, абы иухам фӏэкӏыпӏэ иӏэкъым, сэ абы сыт хэслъхьэнур жыпӏэу ущыскӏэ, ӏуэхур апхуэдэу щыткъым. Атӏэ мы дунейр щхьэусыгъуэ защӏэкӏэ зэхэлъу Аллаху Тэхьэлам ищӏа цӏыхум зыгуэр химысауэ, щӏым зыри къыхэкӏ хабзэ. Цӏыхум зыгуэр и кӏуэцӏым емыхауэ, цӏыхум и ныбэ из хъу хабзэ. Ауэдэ къабзэуи уэ зыгуэр къохъулӏэным е гузэвэгъуэ гуэр пщхьэщыкӏыным дугьэр уэ езым уигукӏэ, уи бзэгукӏэ жыпӏэ дугьэм пыщӏауэ щытынкӏэри хъуну. Мис ар уэ жумыӏауэ, къыббгъэдэмыкӏауэ модрейр къомыхъулӏэну. Аращи, а дугьэр щхьэусыгъуэу зэрыщытыр, мыдрей щхьэусыгъуэхэр зэрыщыӏэм хуэдэ дыдэу ари зэрыщытыр къыдгурыӏуэу щытмэ, а упщӏэр щыӏэнукъым. Къинэмыщӏауи дугьэм сыт хэлъыр? Цӏыхум дугьэ щищӏым и дей Аллаху Тэхьэлам зэрыхуэныкъуэр, абы къыхуимыщӏэмэ нэгъуэщӏым къызэрыхуимыщӏэнур, Абы и гузэвэгъуэр щхьэщимыхмэ, нэгъуэщӏым зэрыщхьэщимыхынур. Мис ауэдурэ а цӏыхум и гум гупсысэ ӏэджи къреш а дугьэм. Гузэвэгъуэ хэмытатэмэ, е мис ахэр а псалъэр жимыӏатэмэ, адрей псалъэри абы къытемыхъукӏыжыну мис ауэдэу йоувэ цӏыхур. Ауэ зэ дугьэ ищӏрэ, а дугьэм адрейри къыпыту, мыдрейри къилъхужу, мыдрейри къытехъукӏыжу мис ауэдурэ цӏыхум и гупсысэ хъуар, и гукъеуэхэр Аллаху Тэхьэлам бгъэделъхьэ. Зы псалъэм нэгъуэщӏ псалъэ къреш, зы дугьэм нэгъуэщӏ дугьэ и кӏуэцӏым къокӏ. Мис ахэр дэнэ къыздикӏыжыр псори? Мис ар щыжыпӏэм и дей, абы ущыхэтым и дей, мырауэ уи ӏэ зытедзауэ сэ сызыхуейр Аллахьым ещӏэ. Жыпӏэкӏэ, ар къохъулӏэнукъым зырикӏи. Мыуэдэ упщӏэ, цӏыхур Аллаху Тэхьэлам йолъэӏу, ауэ зэрелъэӏуар къыхуищӏэ. Къурӏэным нетӏэ дыкъызэджа аятым сэ фыкъызэлъэӏуи, фхуэсщӏэнщ, жиӏа. Е зэрелъэӏуам нэмыщӏ нэгъуэщӏ зыгуэр къыхуещӏ. Сэ мыратэкъым сыщӏэлъэӏуар, жиӏэу. Нтӏэ, сыт абы и жэуапыр? Абы и жэуапыр езы алейхи сэлату уэсселам и хьэдисым занщӏэу къыхощ. Цӏыхур щылъаӏуэм и дей, Алыхьым щелъэӏум и дей, а и лъэӏум гуэныхь хэмылъмэ, а и лъэӏум мис а ӏыхьлыгъэ, благъагъэм теухуауэ гуэныхь гуэр хэмылъу мис апхуэдэу щылъаӏуэм и дей мы ӏуэхугъуищым яз къыхуещӏэ, жери. Зыр занщӏэу а зыщӏэлъэӏуар къыхуищӏэнра е абы пэкӏуэу зы хъер гуэр абы ещхьу а къыхуищӏэну зыщӏэлъэӏуам ещхьу зы хъер гуэр иужькӏэ къыхуищӏэжыну къритыжыну хуигъэтӏылъынра е абы пэкӏуэу зы гузэвэгъуэ гуэр щхьэщихыныращ, жери. Аращи, цӏыхум дугьэ щищӏам и дей, мис абыхэм ящыщ зыгуэр къохъулӏэ ӏэмал имыӏэу. Е занщӏэу къыхуищӏэн, е иужькӏэ къыхуищӏэжын, е иужькӏэ, е мыиужькӏэу, атӏэ зы гузэвэгъуэ гуэр щхьэщихын. Ар зы къинэмыщӏауэ, цӏыхум сэ сылъэӏуати, Алыхьым къысхуищӏакъым щыжиӏэм и дей. Лӏо абы къикӏыр? Абы къикӏыр сэ сщӏэн хуейр псори сщӏати, итӏанэкӏи Алыхьым къысхуищӏэн хуейр къысхуищӏакъым, жиӏэурэ. Ауэдэу жиӏэфыну цӏыхум. Цӏыхум и дугьэр дугьэ хъун щхьэкӏэ дугьэм ӏэджи хэлъыпхъэ, хэлъу щыт. Мис ахэр хилъхьа. Псалъэм и хьэтыркӏэ дугьэм пэублэ гуэр иӏэ, зэраух гуэр иӏэ, мис ар. Псалъэм и хьэтыркӏэ дугьэм цӏыхум и дуней тетыкӏэм куэд елъыта Аллаху Тэхьэлам и дугьэр ӏихыну. И ерыскъыр къызыхэкӏыр. И дуней тетыкӏэ, и псэукӏэ, и хьэл, и зыщӏыкӏэ, абыхэм куэд елъыта. Мис ахэм теухуауэ сэ къыздэбгъуэн зыри хэлъкъым. Итӏани си дугьэр сӏихаӏым, жиӏэ хуэдэу ара цӏыхур щыпсалъэм и дей. Хьэдисым къакӏуэӏэ цӏыхур гъуэгум тету зэхэукӏауэ, гугъу ехьауэ. Ауэдэм и дугьэр ӏыпхыну хуэфащэт, гъуэгурыкӏуэм и гъуэгу и дугьэр ӏех жиӏэу къакӏуэ. Гугъу ехьри ара, зыхузэфӏэмыкӏри ара. Я Алыхь, жерикӏэ Алыхьым и дежкӏэ зегъазэри мэлъаӏуэ. Ауэ къыхуищӏэм, къыщӏыхуимыщӏэр сыт? Къыщӏыхуимыщӏэр атӏэ ишхыр хьэрэм, и кӏуэцӏым ехар хьэрэм, щыгъыр хьэрэм, дауэдэу абы Алыхьым къызэрыхуищӏэнур, жерикӏи къыхощ. Аращи, мис абыхэм дегупсысын хуей, ди дугьэр Алыхьым тӏихаӏым жытӏэн ипэкӏэ. Цӏыхум хущхъуэ гуэр ирифкӏэ занщӏэу хъуж хабзэкъым цӏыхур. Хъужын папщӏэ тӏэу ищӏэн хуейр, хэлъын хуейр сыт? А хущхъуэр а цӏыхум ейуэ, а и узым ехьэлӏэпауэ, и чэзум зэрихьэлӏэу мис ауэдэу щытын хуей, нэгъуэщӏ ӏэджи хэлъын хуей а хущхъуэр хущхъуэ абы хуэхъун папщӏэ. Мырауэ, мор ефати, хъужа, сэ сефэмэ щхьэ сымыхъужрэ, щыжиӏэм деж щоуэ. Ар и чэзум ефат, зэрефапхъэм хуэдэу ефат, хэлъын хуейхэр псори хилъхьати, ара хущхъуэр хущхъуэ щӏэхъуар. Уэ уи дей ар щыхъун папщӏэ, уэри ауэдэу ущытын хуей. Мыр зэщхьыр жаӏэ цӏыхум сэ гуэр, къамэ гуэр зэщхьрэ джатэ гуэр ӏэщӏэплъхьэу щытмэ, Сэ зыӏэщӏэлъ псом къыхуэгъэсэбэпрэ? А, Исмел. Сэр япэрауэ сэуэ щытын хуей, ара? Сэр сэуэ щытын хуей. Сэр фӏыуэ, сэр лъауэ. Етӏуанэрауэ зыӏыгъыр-щэ? Зыӏыгъым ӏэджи иӏыгъ. Ещанэрауэ адэкӏэ-щэ? Зыщӏыпӏэ еуэну щытмэ, зыгуэр зыгуигъэжынумэ, нэгъуэщӏ гуиупщӏыкӏынумэ, а зэуэми елъа, нывэм еуэмэ, икъутэ, зы пихыфыну. Мис ауэдэрэ ӏэджи хэлъщ сэр сэ хъун папщӏэ. Дугьэри ауэдэ, дугьэр дугьэ хъун папщӏэ цӏыхур мис ауэдэу зэтету, и гумрэ и бзэгумрэ зэгъусэу мис ауэдэу щытын хуей. Мусэ алейхи сэлам зы лӏы гуэр ирихьэлӏат, ӏейуэ и гугъуу дугьэ ищӏу, Я Алыхь, къысхуэщӏэ, я Алыхь, къысхуэщӏэ, жиӏэу ӏейуэ и гугъуу дугьэ ищӏу. Ар щилъагъум Мусэ алейхи сэлам Аллаху Тэхьэлам зыхуигъазэри, Я Алыхь, сэ схузэфӏэкӏыну щытатэмэ, мыр зыщӏэлъэӏур схуэсщӏэнут, жери. Абы иужькӏэ уэхьи къыхуехауэ жаӏэ Мусэ алейхи сэлам. Уа Мусэ, абы и дугьэр, абы и лъэӏур сэ зэхэзмыхыу араӏым. Атӏэ и ӏэр, и нэкӏур дыдейкӏэ къэгъэза щхьэкӏэ, и гур нэгъуэщӏыпӏэкӏэ абы гъэзащ, жери. Ара щӏыхуэдмыщӏэр, жери. И гур дэнкӏэ здэгъэзауэ щытынкӏэ хъуну? Нтӏэ, нэгъуэщӏым къыхуищӏэну, нэгъуэщӏым и ӏуэхур дигъэкӏыну. И бзэкӏэ мор жиӏэ щхьэ, нэгъуэщӏым щыгугъыу. Мис ара цӏыхур ехулӏэпа хъуа иужькӏэ Аллаху Тэхьэлам нэмыщӏ нэгъуэщӏ и гум имылъу Щыхъуам и дей итӏанэ къыхуещӏэ щӏыжиӏэр ара. Къинэмыщӏауи, мыри хэлъщ ӏуэхум. Къыщӏыпхуимыщӏэм и щхьэусыгъуэ гуэр иджыри зы щыӏэ, е зыхэм ящыщ зы. Аллаху Тэхьэлам нэхъыбэрэ узэригъэлъэӏуну хуей къыщӏыпхуимыщӏэр. Нэхъыбэрэ мис ауэдэу абы узэрыхуэныкъуэр зыхэпщӏэжу езым уепхауэ уигъэпсэуну хуей. Мис ар къохъулӏэну папщӏэ уи ӏуэху занщӏэу дэкӏмэ, ар къохъулӏэну цӏыхур псынщӏэ ӏейуэ щокӏ, щогъупщэж псорикӏи. Ауэ мис абы ухэтыхукӏэ нэхъыбэрэ улъэӏуэну, мис ауэдэ щытыкӏэ узэрытыр къыпхуищӏэм нэхърэ нэхъыфӏ щыӏэ куэдкӏэ. Аллаху Теалэм абы иужькӏэ къыпхуищӏэнум нэ нэхъыфӏщ, мис ауэдэу угужьеяуэ Аллахьым ухуэныкъуэу, мис ауэдэу а дуаэр къопсэлъу узэрыщыт щытыкӏэр. Ара псалъэуха зыбжани къэна абы тэмэму зэпкърыдмыхауэ, дэрс къакӏуэ Аллахьым жиӏэу щытмэ, абыхэми и гугъу тщӏын. Нобэ зэхэтхами и сэбэп Аллахьым къыдигъэкӏ, фэри фи псапэ Аллахьым фхуигъэбагъуэ. Зыгуэр фызыщӏэупщӏэн щыӏэмэ, кӏэщӏу. Аха. Мэрем пщыхьэщхьэм лӏахэм я псэр къэкӏуэжынущи, лэкъум гуэшын хуейщ, конфет гуэшын хуейщ. А абы я псэр къэкӏуэжыр пэж? Мэрем, мэрем махуэ. Алыхьра фӏыуэ зыщӏэр, ар дауэ зэрыщытыр а лэкъум гуэшыр конфет ефу Фӏэкӏар сэдэкъэм хыхьэрэ? Хьэмэ Ар дэ зыщӏыпӏэ депшэжьыну ахэр аргуэру. Мис псоми яфӏэинтересно. Ой, яфӏэмыинтересно. Ящӏэщыгъуэжмэ. Ар зыкъом жыпӏауэ иджыпсту Мухьэрби. Лэкъуми жыпӏа, модрейри жыпӏа, нтӏэ кӏэнфетри телъу. Лэкъум теухуауэ кӏэщӏу сэдэкъэ, сэдэкъэу къалъытэу, нэгъуэщӏ абы хамылъхьэу зыхуэныкъуэм е хуэмыныкъуэу щытми, и гъунэгъуагъым къыхэкӏыу кърахьэкӏыу щытмэ, и лъабжьэкӏэ абы зыри хэплъхьэн щыӏэкъым, адрей сэдэкъэхэм ещхьура. Ауэ а лэкъумыр нэгъуэщӏ зыгуэр кърахыу щытмэ, мис а хэхауэ лэкъуму щытын хуей, сыт щхьэкӏэ лэкъумым и мэр лӏам къыщӏехьэри и сэбэп къокӏ, жаӏэу мис ауэдэу, мис ауэдэ гупсысэ гуэр ӏуэхум хэлъу щытмэ, ар хъуну. Хьэуэ, ауэдэ халъхьэххэкъым, атӏэ сэдэкъэуэ ара лэкъумыр нэхъ хэхауэ щӏыщытыр. Лэкъумра дэ нэхъ шхыныгъуэ нэхъ диӏэр, щэ нэхъ яфӏэфӏу, мис ауэдэу пщтыру цӏыхум яӏухуэмэ нэхъ нэхъ я гуапэщ жаӏэу, афӏэкӏа ӏуэхум хэмылъу щытмэ, хъарзынэ махуэ бжыгъэ гуэрми емыпхауэ цӏыхум дэ мэрем жытӏэкъым, атӏэ тхьэмахуэкӏэ, махуэ плӏыщӏкӏэ къехьэкӏын хуейщи, мис ауэдэу абы епхауэ щымыту щытмэ. Мыдрей лӏар къокӏуэж, къыхохьэж, жиӏэр Алыхьым ещӏэ. Абы нетӏэ Ибн аль-Къайим зэрыжиӏам ещхьу, дэ зыгуэр зэхэдмыхамэ, ар щымыӏэу ара? Аращи, дэ дымыщӏэу щыӏэщ куэд. А Ибн аль-Къайим дыдэ и тхылъ Ар-Рухьым къыхигъэща куэд, кӏуэ, къэкӏуэж, къигъэзэж жиӏэкъым, атӏэ лӏам мэрем махуэм хуащӏэр нэхъ джумгьэ махуэм жытӏэн, джумгьэ махуэм хуащӏэр нэхъ фӏэфӏ мэхъу, нэхъ гуапэ щохъу. А махуэм нэхъ дыкъаутӏыпщ, а махуэм нэхъ нэхъ хуит дыкъохъу жаӏэу. Апхуэдэу хъыбар куэд щыӏэ, Алыхьым ещӏэ и пэжыпӏэ. Дэ тщӏэр хьэдисхэм къыщыкӏуэр джумгьэ махуэр джумгьэ лъапӏэура, махуэ лъапӏэура, махуэр щылъапӏэкӏэ абы ирихьэлӏэу пщӏэр икӏи Нэхъ лъапӏэ мэхъу, нэхъыфӏи мэхъу. Фызыхуей зэхэфха хьэмэрэ? Алхьэмдулиллах.